Tere, minu nimi on Henrik Aavik, olen firmast Veebipartner ja jutuks on mobiilne turundus. Kuna meil ei ole sellist üritust nagu mobiilne Best Mobile, siis tuleb rääkida internetiüritusel sellest. Räägin SMS-idest, sellest, kuidas SMS-e saata ja räägin mobiilsetest kupongidest QR-koodide näitel. Kui paljudel on siin toas mobiiltelefon? Käsi püsti? Robinile ei ole, no enamusel on. Mobiiltelefon on tänapäeval kaasas kõigil inimestel ja kogu aeg, palju rohkem sellest ajast, kui võrreldes, mis nad veedavad internetis. Ja selle mobiiltelefoniga sinna peale peab turundama väga ettevaatlikult, sest ta on inimesel väga personaalne ja isiklik. Ning täna tehakse seda väga primitiivsel moel, kogutakse inimeste telefoninumbrid kokku ja saadetakse lihtsalt SMS. Tule meile poodi. See on väga 2006 meetod. Paraku see toimib täna turul. Natuke kaasaegsem meetod ja mida maailmas ka juba täna kasutatakse, on koguda kokku inimeste telefoninumbrid ja saata neile SMS, mis tervitab viisakalt ja suunab inimesed mõne vapp-lingiga kuhugi mobiilsele veebisaidile. Ning seal see mobiilne veebisait on siis see, kus on pildid, pakkumised, kõik võimalused, aga puudu on sealt tihti peale nendes kampaaniates selline tracking, mis on tavaliselt e-maili kampaaniates, kus on näha statistika. See, mis meie teeme, meil on selline platvorm, kus me teeme selle lingi, mis läheb inimesele SMS-iga unikaalseks, ning kui inimene läheb sinna veebisaidile, siis on seal veebisaidil võimalik seda sisu väga täpselt määratleda, teha statistikat ja personaliseerida. Ma panin sinna Timberlandi mobiilse SMS-i näite. Ning kuna me suudame siis mõõta, siis me suudame ka vastavalt näidata täpselt seda sisu, mis me tahame kliendile, teha second wave saatmist, näiteks saata automaatne SMS neile, kes juba läksid sinna saidile ja anda kliendile tagasisidet, kuidas sait töötas, ehk siis testida, millest on täna palju räägitud. SMS-iga saab seega teha juba ka image-reklaami, mida on väga palju erinevates riikides tehtud, ja SMS-e saab personifitseerida, ning SMS-il ei pea olema personifitseeritud mitte ainult inimese nimi, vaid ka see sisu, et näiteks QR-koode või mingit kupongi pildilist materjali saab saata erinevatele inimestele erinevat. QR-koodid, kes ei tea, need on sellised sakilised asjad, nad on kunagi Jaapanis leiutatud ja täna üle maailma väga popiks muutunud. Eestis minu teada on ka mõned kampaaniad juba tehtud, Starter vist. Ja QR-koodi ei pea levitama ainult mobiiltelefoniga, lihtsalt mina räägin ainult mobiiltelefonist täna. Distributsiooni on siis võimalik teha mobiiltelefoni peale niimoodi, et inimene võib selle pildistada maha näiteks seina pealt, niimoodi satub sellele mobiiltelefoni. Või ta saab selle oma iPhone'i appletist, mille me võime siis kliendile luua, või saata selle MMS-iga. Siuksed nägid välja kupongid vanasti. No, see on üks näide 50-ndatest ja 2007. aastast kupongidest mitte midagi ei ole muutunud. Tavaline paberi peal kupong, mis täna kaubanduses on, tal on palju miinuseid. Puudub info, kuidas ta liigub, mõõta on teda raske ja kindlasti mõõtmine võtab aega, et ta ei ole nagu online'is töötav. Meie pakume inimestele võimalust väljastada kupong suvalise meedia peal, aga eelkõige on teda mugav levitada mobiili peal. Poodides või mingisugustes müügipaikades on skännerid, mis seda müüvad, mida me pakume. Ja kogu sellest toimuvast saab tagasiside reaalajas. Siin on siis näidatud, kuidas see skeem töötab. Inimene tuleb poodi, ta on saanud kuskilt Twitterist, Vapist, SMS-ist omale selle QR-koodi, ta näitab seda poes oma mobiiltelefoni meie lugejale ja saab siis selle kupongiga ette nähtud allahindluse näiteks. Süsteem on lihtne. See skänner, mis poes on, ei pea olema mingisugune must karp ja keeruline eraldi lugeja, lihtsalt see on eraldi lugemine töötab üle mobiiltehnoloogia, seda saab pakkuda pargis või ükskõik kus kohas. Aga see võib olla arvuti, veebikaamera, see asuda inimese kodus, see võib olla kassasüsteemiga ühendatud tavaline skänner. QR-koodide lahenduse eelised on see, et ta võimaldab ära siduda väljasaadetav SMS-i täpselt sellega, mis toimub müügikohas, ehk siis see inimese ostukäitumine, ostuharjumus tuuakse lõpuks mõõdetavaks ja võimaldatakse sellega turundada. On võimalik saada. Ja mis meie pakume siis selle QR-koodide jälgimist, kupongide, on see, et nii väljastamist, nende valideerimist nende seadmetega,
ning hiljem kinnitame maksed ja esitame statistika. Statistika võib olla väga erinev, kui palju tehinguid ajaühikus, kui palju tehinguid ühe inimese kohta, mis on täpse ühe QR-koodi statistika, aga hästi oluline on ka piirkonna statistika, et meil on Google Mapsiga ühendatud lahendused, süsteemid, kus on näha siis reaalajas toimuv äri linna peal erinevates müügipunktides. No, siin ma natuke räägin, kui hea on meie firma, kogu selle meie presentatsiooni saab alla laadida minu blogist ja ilmselt ka ürituse lehekülje pealt. Me teeme kogu süsteemi ja kogu paketi pakume. Ja ma lõppu tõin ka ühe case study ühest sellisest QR-kampaaniast, et näitlikustada paremini. Oli ajaleht Sun, tegi kampaania, kus ta pakkus inimestele kupongid, et kui sa loed, kui sa saad kupongi, et sa läheksid ja ostaksid veidikene odavamalt kioskist endale lehe. Kuponge jagati välja 8 miljonit ja tulemuseks oli, et 6% nendest kasutati ära nendes kioskites, kus olid lugejad. Sunile meeldis kampaania nii hullust, et tegi seda 3 korda ja umbes aasta tagasi, alustas Põhja-Inglismaal, aga siis umbes aasta tagasi läks ja tegi seda nüüd, täna teeb seda üle kogu Inglismaa vahetevahel. Ja jutu kokkuvõte on see, et kaasaegne SMS-turundus ei ole kindlasti 160 märgise SMS-i saatmine tulge meie poodi, vaid ta on ikkagi ilus ja võimas lahendus. SMS on väga tõhus, saab sellega teha lojaalsusprogramme ja kõike turundust peab mõõtma. Aitäh! Aitäh!